Nos ta na e lugá nobo na Fokkerweg, kaminda aki un par di dia òf un par di siman nos lo bai habri kinana pa tur hende por bishitá nos espasio nobo. Awor aki nos ta bai hasiel e mas atraktivo posibel. Nos tabata den un edifisio ku hopi aña bo a keda ku e mesun servisionan, e mesun kos, bo ta purba kambi'é, pero e no ta bai. Pero e edifisio no ta duna tur loke ku nos ke awor aki i bo tin ku bai buska un otro gebou. I nos a buska un otro gebou aki na e ta un tiki mas chikitu si, pero e ta mas kómodo pasobra bo por papia one on one ku un persona, bo por wak e bukinan, e bukinan ta bai ta den un forma di retail concept, dus kaminda fuera bo yega e buki ta yama bo. Anto esei ta idea eigenlijk pasobra aya banda nan e bukinan ta pone kon stret ku bo ta yega bo ta pasa riba hopi buki tin bia, anto si bo ta bisa hey, mi a mira tal buki. No, e buki aki tin ku yama bo mesora. E espasio mester ta mas atraktivo, kaminda bo por sinta den un sofa, un lounge, bo sa kaminda bo tin e plaser di lesa. Ta esei nos ke trigger di hende, pasobra si bo hasi esei, e ora di mes e persona ta bai lesa, di mes e mucha ta gusta e parti di lesamentu. Anto esei nos ke purba krea aki na na e edifisio nobo na Fokkerweg. Bo ta haña tur tipo di reakshon, tur hende tin mixed feelings, pasobra ya bo ta kita for di un espasio mas serka den Punda, bo ta bini aki Pero kinana nos tin hopi trafikashon di bus i konvoi, bo ta krusa kaya bai e otro banda di e skolnan, banda di Wimco ta hopi mas serka bo kana yega kinana. I e reakshonnan ta wow, boso ta bai habri un biblioteka nobo, un edifisio nobo. Sigur ku nos haña kashinan tambe for di Hulanda komo donashon di bibliotekanan na Hulanda. Dus e ta bira un wow factor pa nos tur. Nos mes ora tur dia ora nos yega trabou bo ta mira e desaroyonan bo ta mira wow. Ke kos ki ta bay bira? Algo sumamente wow. Anto, e ta great pa e trahadónan, pa e klientenan, pa e muchanan, pa tur hende. Anto, esaki tin ku bira e kambio den nos sistema di pensa i mira ku kambio ta bon. Nos tin ku ban pa kambio pasobra esei ta yuda bo desaroyo tambe despues. Si nos keda den e mesun tradishonal nos no por sali afó, bo no ta mira algu otro. Ora bo yega afó den eksterior bo ta mira e bibliotekanan bo ta mira wow dikon mi no por tin algu asina na Kòrsou? Awèl awor bo ta bai tin algu asina. Alguito si pero e ta algu si pa Kòrsou kaminda bo por mira tambe kon otro un biblioteka por ta i mas dushi i no ay no mi mester bai biblioteka atrobe no wow biblioteka! Bo sa ta esei ta e feeling ku nos ke krea i trese. Den nos klientenan i den nos komunidat tambe lesa mas tantu.